Imacha hung thei chu ve ta, alhoh nom dan dan chu akeh khat hung don. Ka sa khel chu. Na ki la na sa khel kin ham. Ai ta ngai ta. Ka khut chu na tu ji na ka sa khel chu Lhingpi. Ngai ta. Cha ta cha ta ka sa khel kit chu. Ayo, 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 ayo. Vetsah ti na tu chu. Na tu yo vetsah o. Chu khu. Upho, upho, na ka ha chu pha kit lang nang ha tu se nei pio. I, a leng khel kit. A cha siam khel kit te ka den. Lhingpi chong a nop dan a tu ke. Chu lai ho he. Tau pu ga ho lo na mu de he. Chama ya. Ka den. A tu a siam khel kit. Ke kit lo ta na tu to. Lhingpi in a tu lai ka in chung uva a se doh kit got le, lai pung tun phunga kala a se doh kit got le, a se doh khel kit na, a tu man sa kit ta. Ka se kit le lai, i kha lai bal ho ha ting chai chun le lai dung ho a hi chun tin po le. Upho, upho. Tu chun ka tu kan sep kit in, ka sep khel in, nangma nei ngaidam in lang. Amasa a, ka tu ka se a, ka se, tin chunga ka se khel a, ke gei a, hijong le. Tu chung hi nangma nei ngaidam in lang. Ke va sa o. Please. Please ti lang bo. Please. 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 Kuki Entertainers and the Kuki. Hello, muntina um sopite ho. Full video i vet masang un, kipapi um tin, tunin khun jong channel khat promote ga bol kit utin, Elvin and Mama Sitlhou YouTube channel hi, Kuki Entertainer family ho jousen, ka tunu Lhingpi chong ngailutna jal in, laiya screen a, Elvin and Mama YouTube channel, screen a khan koi hi, description a link khan koi ding ahin, chule, comment a jong, Elvin and Mama YouTube channel chu pin khan bol ding ahin, sopi u le naote ho, hiche, Elvin and Mama YouTube channel hi Kuki Entertainer family jousen lungset tah in subscribe ana bol peh ute ti chu avel vel a kahung tao ahin, Elvin and Mama YouTube channel ga check leu chun, couples, family mukbang ahilou le, couples video ho, insung mi kimanchahna video ha bol in a lungset tah in, Kuki Entertainer family ho, Elvin and Mama Sitlhou YouTube channel hi, subscribe na bol peh dingin, nang le na insung mi chule na loi le ga, na loi le na pai hote ho jouse kan ti mi subscribe na bol peh tong, subscribe bol lou lou mong la ne diu chu, okay, video nom tah chu na ve tau te. Kin ngam. Nga tang nga ga. Kin ka tang. Nga tang ho kin kan bet du chom. As, sot den ngai e. Nga tang. Ki vet tang. Tham hi tu na khut. Kino o, ka nga lel val lingi ka den. Chu, lhoh nom val ni na ta. A ke khat hung doh ta. Ka kicha e. E Bhagavan ne pi jing na na lo te. Kino o. E Bhagavan, e Bhagavan, leiset Bhagavan, hi leiset Bhagavan. Satan ho ni ham Bhagavan khu Satan ho Pathen. Na kam ha kat na. Ha ka nu chi iti ka mat dam na le kan sa do da. Kino o. Ha kat na. E o bu ka kicha chom. Imacha te hin tia thi jong um ta hi ve tan. Ti ang. Na le khat in pi. Ndo ka za. Kei langa ka pot do di ka gei da ta ya. Hai kino. Ha kat tang. Ka kicha ti. Kicha na jom he. Ti ang. Ade. Ang tanang. Na kam ka o. Ka kicha. As. Ka ding kam ding pon. Na kam nga ka ti khat ve ga lo eng. Chi ve tung a lhoh nom dan dan na kam chi tin koi ta. Che ta. Ol chan ga lo eng ta. Chi khu ve ta. Ka ti kitang lha gu a ta. Chu ga son ta. Ga son o. Na kam chu ka, na ne cha phen in phen na ga son ta. Ga son tang chu, ka ti. Chu. Chu khu, kita lha nu wa. Ka ta. As. Hey, ha. Kino o. Ka o. Chu ya ta, ka ti, ngai ri ta. Do. Kicha na di ma cha me Lhingpi. Nga ta ka ni a ta. Lang ho ai khat ngai na kam chu kal a chun kin hin sat da ta ve tang ti bol ngai he. Na kam jo chu ka in. A lit ta ve chu nu he. Kino o. Ya tung pun le bang inui pen. Kino te. A India Gate khat kan hon kit hon de te Lhingpi India Gate. India Gate khat di de lai wom chum chum ma. Lai thong khat nung kong kit de. Hai kino. Bye bye. My kid, bye bye. Bye bye. Bye bye. Jinga pat kimuto lou de te, bye bye tuni. Kino o. Na tu sa lo lo wala jinga pat mukbang bol. Kapu in nei su khen go de. Kapu in hatu ta nei su khen go na. Kino. Kino o. Ka chingam ding sa. Chingam chu pai jeng ta. Ka ki da. Na chingam lo chu ka la do o he. Ki da o ma he. As ka den chin wa. Le u pu na de he. Na hi ve ta, na hi ve ta kilong wa la ta yo ting da. Na tu ke thu da langa he po langa na tu khat ti ko chi ni. Chu ve ta ha. Ana e, ana e. Anu kitham lo ai tin na ai. Ana e. Na kam chu ka o. Ka khut chu la do. As. Ngai ta Pathen nei tu sa tong kitu kha lo. Ngai ti ta as. Ka san kha e. Ngai ti kha ve. Imacha hung dei chu ve ta, alhoh nom dan dan chu ake khat hung dan. Ka sa khel chu. Na ki ki la na sa khel kin ham. Ai ta ngai ta. Ka khut chu na tu ji na ka sa khel chu Lhingpi. Ngai ta. Cha ta cha ta ka sa khel kit chu. Aya, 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 aya. Vetsah pi na tu chu. Na tu yo vetsah o. Imacha tin lou bi na mu. Hoilai a na se doh da ta. Ibola na in uva keiho in a sep da jeng ta. Oh. Oi mo da. Nge ta lhoh nom val ta. Hoilai a bou kin hai. A bou teni kom ban chu bou kin. Ka hoi dan che. Hung vetsah o khat ve na tu bou lai chu. Ka hoi nai mo kei jong ga tu ve pai pai nge. Kive tang chu. Amasa a chu lai teni, ahoi a hoi mo teni bou. India Gate teni bol a na tu chung hi India Gate. Amasa a chu step lang thong ai chu. Tu chung hi niam khat bou thong. Chi a tu ve ta. Chi a hiti it it ya hoi mo mo to. Na la kigel ha an sa khel ka kigin lou ka an sa bang anat na. Khai hung ta tu ai na se lai keiho in a hin sep da jeng ta Lhingpi. Ka se khel ke de. Na se khel lou di ta, na se khel a le. Na tu ke kit lou, masa na se khel a sot ta ke lou chu ni het lou. Kum khat ke lou a. Kum khat ke lou. Lhingpi hin a tu an se kit ta, ipi ti sei di he ta. Thangkip, thangkip. Ka hatu se kit lai lang kei ha, ana hatu pha. Ai he e, upho, upho te e bo. Upu lai chunga kal doh di lou le ka se thei kit lou le. Hoilai chunga iti na kal, kal ta chi ta. Lhingpi na hatu. Lhingpi doh ta, oh. Hatu neo cha khat. Chi hatu, Lhingpi hatu. Lai chunga kala phata a pana se de ti he masang in chunga se khila sot ta ke lou pung kum khat val ke lou. Tua hi lai chung pat. Na se khil kit na le. Ha? Upho, upho kei ha pha kit la nang ha pha lou ipi. Nga lou pi chu a ha pha lou na hi pi ji chu. Kon am. Upho in. Oi lo. Nang ti chun sei di. Hey. Ti je na na ha ke le. Ai e. Upho, upho. Ka se khel di ve tang. A ho ma long lo i chi ki sep dang. Jo ting lai ho a ki bang den di. A ki ban le na tu. A ke da ki leng. Se phaten se lang sep tang. Na pu hang a lai ka tin da ti ka se to da. Na se khel di chu lai. Oi la ki sep khel. Se in lang khai. Keng ki thing pan te. Se in lang na se khel long na se na chu phaten ve tang. Sei tang, sei lou a na se le ke lou di. Ha sei in sei tang, amaho upho ho ja ding. Upho a cha le. Kino ta. Upho ka keng i ti ka din tu dan. Ha sei in lang, sei in lang sep mo ai lou le. A ja lou le ke kit lou de masa a se bal kit ve chu. Sei ta. Hoi ta in sei phat ta. Sei o. Upho, upho, na ka ha chu pha kit lang nang ha tu se nei peo. I. A leng khel kit te. A cha sep khel kit te ka den. Lhingpi chong a nop dan a tu ke. Lai ho he. Tau pu ga ho lo na mu de he. Chamai lo. Ka den. A tu a sep khel kit te. Ke kit lou ta na tu to. Iti na sei doh lou lou yo. La chunga kona ka dina ka sei de ka. E kai la nei do pi o ya koni. Na tu bon kimu talou pam kai la oi lai na la de ta. Hatu chawai na na kisa tha. Nong man ki nong. Acha. Tu aman sa kit te, amasa jong aman sa. Upho hon kum khat le ke lang pi lou ya, tu ha man sa kit ta ka kipa. Yung nga lu tang o, man sa, man sa lou, chu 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 min koin lang hol tang. Acha. Ka vo, kin nga hol pi. Han lam hol pi ta, chi ta. Tu kiman sa kit ta a. Ke kit lou ni ta. Amasa ni ve kiman sa ke lou ya. Khat te ni kiman sa ke lou ya. Iti na sei but lou ya. Ti ka da. Ti ka sei an tin le. Hung kitang tha. Chai cho nai cho ya ko pu. Lai tin ko. Ka ka la ka sei. Sei hi ta hei chu chu lin val chu ka tin un sei si. He ko pu, ka mu gei ta ve. He ko pu, hi chu ima ta ti hi ve ta na pu. Nga tu sot ta ke ke. Kisei pau pau la ke, a kisei ji na chu na pu, ima ti hi ve ta na. Tua he na. Upho koma pati ke chan sei ta ka tu na. Nang koma ka sei a ka sei le na. Ka sep khilin ka sep mang ta hi jong le. Amasa a tabang in na. Ka hatu sot ta ke lou va koi ta hen. Ke sa pai in na ti di ta. Ai lou a le. Amasa a banga sot ta ke lou va um kit di ta. Iti ka sei de. In ka sei pio pu. In lo pu. Kin ka hi la le upho hon mi ni khil se ti dia na. Kin ka sei phati sa ke cha na ngai a na. Ka sei di upho, upho, tu chung he, tu chung he, khat ve kan man sa kin in cha tin chunga ko na ka sei na hi le. Ka sei na hi le, a kile la kin in neng kuma banga chun sot ti la, amasa te ni ka sei banga, ka man sa banga chun sot ta, sot ta, ke sa kit got he o. Hao Min Sei ni ti chu di sa na cha Hao Min Sei. Di hai mo Hao Min Sei. Di hai mo. Thingpi thusei chu di hai mo. Hung kum ta nei lam. Hung kum ta. Acha, ama thingpi. Upu ti ka sei tham. Thang ki abai lam te a he. Upho, upho, ni ka hatu kan sep khel kin in jong le. Nangin, amasa a banga ka sei khel banga sot ta. Sot ta, ke sa, sot ta. Ke lou a hin tu chung pa vang hin nangin nei ngaidam in lang ke sa pai in. Tia chu. Na khu min dil si lang na khut nin join your hand bol in lang sei tai lou ti na mo. Join your hand, go down your hand. Ngai ta nu hi ta, na nu ya le na tu ke lou ta. Hoi cham na tu chu, na se mang lai chu. I ach lai khu ya. Khai phaten sei ta. Ti ka sei din ti ka ga ba ta. Upho, upho, tu chung ka hatu kan sep khel kin in jong le nangman nei ngaidam in lang masa jong ka sei khel hin nangman nei ngaidam in lang. Amasa banga na ke gei sa lou a, tu chung hi na ke va sa de ka ti ding. Hoi ta se. Na khut chu hoi ta koi in lang bol in lang sei ta. Ka mit ka ha de te pu. Na mit na hoi ta sei to na nu ya la ke lou. Ngai ta ka sandal he ka. Upho, upho in na lungset, na lungset kit lou de. Amasa jong na nu ya, na sei ya sot ta ke lou tu a he. Khai. Tua hi Lhingpi in, Lhingpi in a hatu lai ka in chung uva a se doh kit got le, lai pung tun phunga kala a se doh kit got le, a se doh khel kit na, a hatu man sa kit ta. Ti ka se tin le lai, i kha lai bal ho ha ting chai chun le lai dung ho a hi chun tin. Na tung le chai chun hai. Hei, Hao Min Sei kum ta. Lai in kichemi tam se. Lhingpi in. Ngai ta, ngai ta, Lhingpi in a tu se le sep mang kit tan. Upho ho koma, upho ho koma ngaidam an thum ding, upho hon a tu phalou pi na ding uva tua hi hoi ta ngaidam an kithum ti tai khai sei ta. Chu pai lang sei ta. Dot ta. Khai sei ta Lhingpi. Ei pi ta o pu. O, ne, the, o. Khai sei ta. Upho, upho, tu chung hi ka hatu kan kiman sa kit tan. Jong le, nangman nei ngaidam in lang. Amasa banga na ke gei sa lou ba tu chung hi na ke va sa de. Kha ve sei pati ka jaman hi be i pin se. Upho, upho. Tu chun ka tu kan sep kit in, ka sep khel in, nangma nei ngaidam in lang. Amasa a ka tu ka sei a, ka sei, tin chunga ka sei khel a, kei gei a, hijongle. Tu chung hi nangma nei ngaidam in lang. Kei vahsa o. Please. Please ti lang bo. Please. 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 To chu. Please. To ke di ta na vang pha. U pho en na. U pho hung ham chu na jam krok an ti chu. Ya. U pho krok an ti a hung ham chu na jam. Ka ke asa da tai ka ngaidam tai ti. Na tu hung le chai chu na hui langa ba chu a. Lai lang o ai chu ai. Kong ka vet ham ka til ka mu lou ta. Che ta, light bulb ho kha tung chai chu. Light bulb kha hung chai chu su a. Iya. Na mu pai pai lou ta. Bye bye bol o na tu ke na ding. Sangare bol. U pho sangare. U pho sangare. Chu na tu. As ke te te di ta tu chung. Bye. Bye.